الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ jamaah masjid lakè', jamaah masjid binè', sè insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Karna parlo èkaonèngè, para tarètan, è dâlem setiap perkumpulan, mon bâdâ orèng akompol neng è dâlemma Allah, maka è dâlem perkumpulan ka'dinto, ponapa sè èkamaksod yatluna ayatillah, maos Al-Qur'an, ngèdingngaghi pangajiân? Mon bâdâ perkumpulan akompol akadhi ka'dinto, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Illa nazalat alaihimus sakinah." Pertama, dân kaulâ sareng panjhennengngan èpatoronnaghi sakinah, katennangan è dâlem odi'. Maka orèng akadhi malem mangkèn dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bi' Ghustè Allah èparèngè sakinah, èparèngè lebbi tennang, lebbi jembhâr, lebbi tentrem odi' è alam dhunnya, ta' bingung karebbhâ dhibi'. Amin ya rabbal. Kapèng duwâ', "Wa ghasyiyatuhumur rahmah." Mon bâdâ orèng akompol è dâlemma Allah akadhi malem mangkèn ka'dinto, ètoronnaghi rahmat bân Ghustè Allah, èberri' kabellasânna ajunan Allah, alias orèng sè hadir akadhi malem mangkèn èkanèserrè sareng ajunan Allah Subhanahu, èkaleburi bân Ghustè Allah. Anèka bânnè presiden sè lebur ka sampèyan, Bu. Ajunan Allah langsung sè lebur ka sampèyan. Maka mon orèng èkaleburi bân Ghustè Allah, mon bâdâ orèng ètoronè rahmat bân Ghustè Allah, èkasennengngè bân Ghustè Allah, maka ta' osa kabâtèr. Sadhâjâ hajhât ètekkanè bân Ghustè Allah. Sadhâjâ kasossa'an èpanyèngghâ bân Ghustè Allah. Anapa? Karna Allah ampon nèser dâ' bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Karna Allah ampon noronnaghi rahmat dâ' bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Malar moghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan termasuk golongan sè èsebbhuttaghi ka'dinto, ètoronnaghi rahmat dâri ajunan Allah, èkasennengngè, èkaleburi bân Ghustè Allah, molaè alam dhunnya èkasennengngè, sampè' alam kobhur, totok sampè' alam akhèrat èkasennengngè bân ajunan Allah Subhanahu. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, wa ya mujibas sa'ilin. Sè kapèng tello', "Wa haffathumul malaikah." Maka orèng sè apolong akadhi malem mangkèn èkarebbhungè kalabân malaèkat. Tojjhuna ponapa? Ridhan bima yasna. Tojjhuna malaèkat ka'dinto ngaminaghi. Senneng malaèkat mon bâdâ orèng apolong ka masjid akadhi ka'dinto. Senneng apolong malaèkat ka'dinto pas ngaminaghi du'ana orèng-orèng sè hadir akadhi malem mangkèn ka'dinto. Mangkana, dhâbuna Kanjeng Nabi, perkumpulan akadhi malem mangkèn ka'dinto adalah perkumpulan sè penta tarètan ka'dinto. Panjhennengngan sambi hadir è malem mangkèn ka'dinto sambi nyo'on ka Ghustè Allah, malar moghâ, ya Allah, barokah pangajiân, ya Allah. Ghân dâri roman ka'dinto, ampon la akarentek sadhâjâ hajat-hajat, dân kaulâ hadir pangajiân, ya Allah, andi' hajat ka'dinto tekka'aghi, ya Allah. Dân kaulâ nyabisa ka dâlem ajunan, ya Allah, aghâdhuwân kasossa'an ka'dinto paèlangaghi, ghântè kalabân kabhungaan. Nèka insyaallah sadhâjâna ètarèma bân Ghustè Allah. Karna ampon èkarebbhungè malaèkat akadhi malem mangkèn ka'dinto. Kèng coma manossa ta' ngatèla', para tarètan. Seandainya èpangatèla', Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Haffathumul malaikah," nèka tempat nèka èkarebbhungè bân malaèkat. Subhanallah. Mangkana ontong ongghu bân bhâjrâ orèng-orèng sè lebur ka masjid pas apolong akadhi malem mangkèn, maos Qur'an Allah, napa polè sampè' apolong mèrengngaghi pangajiyân. Ongghu ontong bânnè ghun è dhunnya sampè' alam akhèrat, termasuk orèng sè bhâjrâ. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja, alanjuttaghi pangajiyân sè bâri', sè masalah parkara-parkara otabâ sarat as-sanah berjamaah. Dhâddhi, orèng ka'ènto, para tarètan, èangghep essa bhâjâng jama'an, ka'ènto bâdâ saraddhâ. Ampon la bânnya' èsebbhuttaghi sareng dhân kaulâ. Di antarana è malem mangkèn napa sarat as-sanah orèng berjamaah èangghep essa mongghu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu. Pertama, alla yakuna hailun yamna'u wusulal imam, wusulal ma'mum ilal imam. Orèng ka'ènto èangghep essa berjamaahna mon antara makmum sareng imam tadâ' dhâng-ngaddhâng, alias bisa lèbât. Seandainya sampèyan lèbât nèka bâdâ jhâlânna, bâdâ jhâlân sè bisa tembus dâ' ka imam. Sekalipun jhâlân ka'ènto misalkan kodhu abiluk. Sèttong conto, èngan binè'an. Binè'an ka'ènto labâng ètotop. Tapè labâng budi nèka bisa èbukka'. Berarti ghi' bâdâ jhâlân untuk lèbât, untuk tembus ka, anèka ta' pa-napa. Selama ka'ènto bâdâ è masjid, laèn mon bânnè masjid, laèn nèka hokomma. Dhâddhi, mon bâdâ è masjid, sè penting makmum ka'ènto bâdâ jhâlân tembus dâ' ka, sekalipun jhâlânna kodhu abiluk ghâllu. Nah, èngan misalkan nèka, binè'an ka'ènto, mon terro dâpa' ka imam kan kodhu abiluk misalkan. Ka'ènto ètotop ta' masalah. Bahkan makè kunci ka'ènto ta' masalah, karena ghi' bâdâ jhâlân tembus dâ' ka imam. Dhâddhi nèka sarat sè kapèng sèttong. Kecuali akadhi ghellâ' ka'ènto bâdâ makmum tadâ' jhâlân ka imam, ghun jendela malolo. Nèka jendela ta' èangghep jhâlân panèka. Sekalipun lobâng, bâdâ lobângnga, tapè ta' bisa èangghep jhâlân karena nambu alonca'. Dhâddhi, ka'ènto sè èangghep jhâlân akadhi labâng ka'ènto. Seandainya labâng ka'ènto èpatèn, napa nyamana? Èpako. Ka'ènto èpako, ka'ènto èpako, ka'ènto èpako, pako, pako, pako. Maka makmum sè bâdâ è lowar, binè'an ta' essa hokomma, karena tadâ' jhâlân sè tembus ka imam. Bhidhâ sareng èkunci, Bu. Èkunci bân èpako nèka laèn, deh. Mon èkunci panèka kongang bisa èbukka' kunci. Kèng mon èpako berarti la ta' èghâbây jhâlân polè, la èpatèn. Nah, nèka bhidhâna antara èpako sareng èkunci. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Ka'ènto sè kapèng sèttong. Mon imam bân makmum padâ è dâlem masjid. Samangkèn mon imamma è masjid, makmumma bâdâ è lowar masjid. Maka hokomma ka'ènto bâdâ èangghep essa jama'an bâdâ tello' saradda. Misalkan imam bâdâ è masjid, sampèyan bâdâ è lowar. Anèka sarat sampèyan èangghep essa nèka bâdâ tello' saradda. Mon tello' panèka bâdâ, maka sampèyan makè è lowar masjid essa bhâjângnga jama'an. Tapè mon tello' panèka tadâ', sala sèttongnga tadâ', maka sampèyan jama'an ta' èangghep essa, wajib abhâjâng polè. Napa sè tello' panèka? Imam bâdâ è masjid, makmum bâdâ è lowar. Bâdâ è lowar masjid maksudda. Bânnè ngan binè'an nèka è lowar, nèka èangghep masjid nèka. Nèng mon è lowar nèka, è paving ka sè è adâ'na masjid misalnya. Otabâ è pèngghir masjid, è laon masjid ka'ènto. Kan ta' maso' masjid. Maka sè partama, saradda ka'ènto, alla yakuna hunaka hailun yamna'ur ru'yah. Sè partama, makmum kodhu bisa ngatèla' ka imam. Bisa ngatèla'. Otabâ bisa ngatèla' ka makmum sè laèn. Misalkan, nèka makmum nèka bânnya' ka budi. Sampè' ta' buwâ', biyasana ngan tellasan. È lowar ka'dissa' ta' enga', ta' bisa ngatèla' ka imam. Tapè sè è lowar bisa ngatèla' ka makmum sè è adâ'na. Nèka nyaman padâ bhâi. Karna makmum panèka ngatèla' ka sè è adâ'na. È adâ'na ngatèla' polè ka adâ'na. Tembus ka imam po-capon. Dhâddhi sè penting bisa ngatèla' gerak-gerri'in, otabâ bisa ngatèla' ka makmum sè è adâ'na. Nèka sarat sè kapèng tong èkaandi' orèng sè abhâjâng è lowar mas. Paham ghi, Bu? Dhâddhi, mon bâdâ orèng abhâjâng è lowar masjid, tapè ta' ngatèla', ghun ngèdingngaghi malolo, bâdâ speaker. Ka' ta' ngatèla' ka imam, otabâ ka makmum sè è adâ'na ta' ngatèla'. Kèng la bâdâ speaker, "Allahu Akbar." Oh, nah, ta' bisa. Nèka èangghep ta', anapa? Karna ta' ngatèla'. Wajib nèka hokom. Mon bâdâ è lowar kodhu ngatèla'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè kapèng duwâ', èkaandi' sarat orèng sè essa jema'an mon bâdâ è lowar masjid, saradda èngghi ka'dinto kodhu bâdâ jhâlân tembus ka imam, bisa lèbât, bisa lèbât dâpa' ka imam tanpa abiluk bâdânna. Bhidhâ mon sè ghellâ', mon è masjid ghellâ' makè abiluk bâdânna, ta' masalah, karna padâ è masjid. Tapè mon sèttong imam è masjid, makmum è lowar masjid, maka kodhu bisa lèbât ajhâlân ka imam tanpa abiluk. Sèttong conto, misalkan imam bâdâ è masjid, makmum bâdâ è laon masjid. Bâdâ è lao' ka'dinto. Ka'dinto ètotop. Bisa lèbât ka imam, kodhu abiluk bâdânna. Lèbât è budi, misalkan. Anèka ta' essa. Karna makmum bâdâ è lowar. Dhâddhi, mon è lowar masjid, kodhu bâdâ jhâlân sè loros tembus ka imam. Ta' ollè, ta' osa luk-bilukan. Bhidhâ sareng sè ghellâ' ka'issa. Mon sè ghellâ' padâ è masjid. Mon padâ è masjid ta' masalah. Lambâ' dâ' dhân ghulâ anu, tè. Sabbhân masjid lao', anèka, mon masjid lao' nèka binè'na èberri' satir, ta' èngghi? Onèng masjid lao' èngghi. Lha ka'issa satir ka'dissa pas èbukka' saparo, èbukka' sakonè'. Alasanna napa? Marè bâdâ jhâlân tembus ka imam. Ka'dissa dhân ghulâ adhâbu, ka'dissa padâ è masjid. Mon bâdâ è dâlem masjid, ta' kodhu bâdâ jhâlân è adâ', makè lèbât budi ta' masalah. Artèna seandainya satir ka' ètotop, karna bâdâ jhâlân tembus ka budi, ta' masalah. Napa polè ka' padâ dâlem masjid. Dhâddhi, sakalèyan aghi' mon padâ dâlem masjid ta' masalah. Sekalipun kodhu abiluk ka budi ta' masalah. Paham èngghi? Dhâddhi, intin sè kapèng duwâ', mon makmum bâdâ è lowar masjid, anèka bhuru kodhu bâdâ jhâlân loros. Ta' ollè luk-bilukan, ta' ollè bâdâ lèbât jhâlân budi. Anèka kapèng duwâ'. Kapèng tello', èangghep napa nyamana? Èangghep essa makmum sè bâdâ è lowar masjid amakmum ka imam sè bâdâ è masjid, saradda sè nomer tello', ta' lebbi dâri 150 meter otabâ 300 dzira'. 300 dzira'. 300 dzira' nèka 150 meter. Dhâddhi antara imam bân makmum ta' lebbi dâri 150 meter. 150 meter panèka ra-kèra dâri masjid ka'dinto ka dâlem ka'issa, dâlem tèmor. Èngghi, ka'issa ghi' maso', ghi' ta' lebbi ka'issa ghin. Artèna, seandainya bâdâ orèng abhâjâng, imam è masjid, dhâggi' wa, ya, è dâlem ka'issa, amakmum ka'issa. Essana bhunten ra-kèra? Essa, karna ta' lebbi dâri 150, mon lebbi dâri 150 meter, anèka sè ta' essa. Paham maksud ghi, Bu? Dhâddhi antara imam bân makmum, mon è lowar masjid, kodhu ta' lebbi dâri 150 meter. Èbitong dâri akhir masjid. Akhir masjid ghi' dâri adâ' panèka. Dhâddhi antara akhir masjid bân makmum sè è lowar ta' lebbi dâri 150 meter. Bhidhâ sareng è masjid. Mon padâ è dâlem masjid, engan Masjidil Haram, Masjid Mekkah panèka lèbâr rajâ. Tapè sadhâjâ masjid. Makè la sampèyan bâdâ è konco', imam bâdâ è konco', sampèyan bâdâ è konco', padâ koncon. Èangghep essa karna padâ è dâlem masjid. Sekalipun lebbi dâri 150 meter. Mon padâ-padâ è dâlem masjid, ta' masalah. Sè masalah panèka, mon sèttongnga è masjid, imam è masjid, makmum è luar masjid, nèka sè masalah. Ta' ollè lebbi dâri 150 meter. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ka'dinto para tarètan, hokom-hokom napa nyamana orèng berjamaah èangghep essa berjamaahna èkaandi' orèng sè è masjid atau bâdâ è luar masjid. Dhâddhi, èolanga polè, mon è dâlem masjid, sè penting tadâ' penghalang, otabâ sè penting bâdâ jhâlân tembus dâ' ka imam. Sekalipun kodhu abiluk, sekalipun lèbât jhâlân budi, ta' masalah. Kèng mon bâdâ è luar masjid, makmum bâdâ è luar masjid, bâdâ tello' saradda. Sè partama, kodhu ngatèla' ka imam, otabâ ngatèla' dâ' ka makmum sè è adâ'na. Kapèng duwâ', kodhu bâdâ jhâlân sè tembus ka imam kalabân tanpa jhâlân è budi. Kodhu jhâlânna loros è adâ'. Sè kapèng tello', èangghep essa berjamaah mon makmum sè è luar ghellâ' ta' lebbi antara imam, antara masjid bân makmum sè è luar ta' lebbi dâri jarak 150 meter. Nèka tello' sarat èkaandi' orèng sè berjamaah sè è luar masjid. Mon bâdâ tello' panèka essa. Kèrana nèka saos sè bisa èatorraghi. Selanjutnya, dân kaulâ aparèng pertanyaan, aberri' kesempatan untuk atanya. Dâ' para lè-bâdâ tan-tarètan ngèrèng sè atanya. Bâdâ, Bu? Nah? Bu, ma' bânnya' rèya. Nèka bâdâ pertanyaan. Apa boleh sholat tarawih sambil duduk bila capek? Abhâjâng tarawih sambi toju'. Nèka pertanyaan sabbhân nèka. Abhâjâng tarawih. Lesso. Karena lesso, akhirnya toju'. Para tarètan sè bâdâ molja, solat ka'dinto mon solat wajib, wajib hokomma manjheng. Dhâddhi mon solat nèka solat wajib, maka èkaandi' orèng sè mampu manjheng nèka hokomma wajib manjheng. Kèng mon solatta solat sunnat, nah, nèka ollè kalonggaran. Mon solatta solat sunnat, solat tarawih, solat witir, solat tasbih, pokokna solat sunnat, ollè hokomma toju', kèng ollè saparo ghânjhârânna. Jhâ' rèng biyasana manjheng, bâh, toju'. Ollè sapa? Kecuali sampèyan lakaran ta' mampu manjheng, Bu. Kaulâ mon manjheng palengngen nèka mangkè. Nèka kaulâ manjheng aghâliyâng nèka mon terrossaghi kalènger. Nah, nèka ta' napa toju'-toju'. Nah, nèka bhunten ta' akorang ghânjhârânna. Kèng mon karna ghellâ' lesso. Lesso kabbhi mangkè nèka atarawi. Apa mon karna lesso, saparo èlang ghânjhârânna. Èpotong ghânjhârânna. Paham ènggi? Ènggi ta' napa la toju'. Marè sampèyan marè abhâjâng qobliyah, misalkan abhâjâng qobliyah sengka mangkè abhâjâng toju'. Ta' napa, kèng saparo ghânjhârânna sampèyan. Nah, dhâddhi mon ghi' bisa manjheng, saèyan marè samporna ghânjhârânna. Èman la kadhung abhâjâng ta' ollè samporna. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Karena kadhâng bâdâ, nèka dâ' nèka, tè. Orèng daripada ta' abhâjâng mangkè, daripada ta' abhâjâng sunnat, mon abhâjâng sunnat kèng ju'-toju', apa ènggi lakaran. Ya. Tapè mon sampèyan ghi' andi' kakowadhân, pong-pong andi' kakowadhân, bilâ polè sampèyan? Napa nongguwâ sampè' towa sampèyan sè abhâjângnga manjheng ènggi? Pong-pong ghi' sehat, torè abhâjâng manjheng, bulu la seppo, bulu ta' napa toju'. Dhâddhi nèka aslin jhâ' ghâbây alasan nèka. Bhender lakaran saparo, kèng belum tanto sampèyan andi' kasempadhân polè abhâjâng manjheng. Dhâddhi pong-pong ghi' bisa manjheng, saèyan manjheng. Kapèng duwâ', tanda-tanda kiamat. Oh, ma' tanya kiamat. Apakah tanda-tanda kiamat? Para tarètan sè padâ molja, tanda-tanda kiamat ka'dinto bânnya'. Bâdâ tandhâ kènè', bâdâ tandhâ rajâ. Mon tandhâ rajâna panèka, mon tandhâ kènè'na bânnya', tandhâ kènè'na panèka, sèttong conto orèng binè' tadâ' todus. Aget-joget, bânnya' ta' bânnya'? Rèng binè' aget-joget mangkèn ta' todus, Bu. Adâ' todus, rèng binè' èlang todussa. Nèka tandhâna kiamat, Bu. Tapè tandhâ sè kènè'. Bâdâ tandhâ sè rajâ, bâdâ 10. Tandhâ kiamat sè rajâ nèka bâdâ 10. Mon 10 panèka ampon dâteng, ampon nèka bhâkal ancor dhâggi'. Kèng mon ghi' kiamat, mon tandhâ kènè'na malolo, bhunten, ghi' ta' kèra kiamat sè rajâ. Dhâddhi tandhâ sè rajâ nèka 10. Mon 10 panèka ampon dâteng, aurut panèka 10, maka tandhâ ampon bhâkal ancor bhumè ka'dinto. Napa sè 10 panèka, Bu? Nèka ghi' tadâ' sadhâjâ nèka 10 panèka. Di antarana sè partama, dhâggi' bhâkal dâteng Imam Mahdi Al-Muntadhar. Bâdâ sèttong habib, sèttong katoronan Kanjeng Nabi, sè mimpin saalam dhunnya, sè mimpin Islam saalam dhunnya. Nèka nyamana Imam Mahdi. Islam panèka èpimpin rèng sèttong ghu'-agghu', nyamana Imam Mahdi. Mangkèn ghi' tadâ' nèka ghi' ta'. Bhâkal rembi'â katoronan Kanjeng Nabi sè bhâkal mimpin seluruh alam dhunnya. Kapèng duwâ', marèna Imam Mahdi nèka dâteng, bhâkal dâteng tandhâ sè nomer duwâ', sè ènyama'aghi makhluk sè hebat sè nyamana Dajjal. Nèka Dajjal panèka mangkèn bâdâ, kèng ghi' èkorong bi' Pangèran. Dhing la dhâggi' Imam Mahdi dâteng, buru Dajjal panèka kalowar. Ya, dhâddhi, Dajjal panèka bhâkal kalowar lastarèna dâtengnga Imam Mahdi. Dajjal panèka èngan pasèra? Dajjal panèka orèng makhlukka Pangèran sè saktè. Mènta ojhân, paojhân. Nèka orèng ta' andi' aèng, bisa nyombher aèng. Mènta napa bhâi bisa anu, saktè nèka. Sampè' orèng panèka bâdâ orèng ta' andi' ana', terro andi' ana'. Èpaandi' ana' bi' Dajjal panèka. Pokon mènta napa bhâi, kor nyembhâ ka Dajjal, nèka èberri' bân Dajjal. Akhèrra bânnya' è bâkto panèka, è bâkto jhâmanna Dajjal, orèng kalowar dâri Islam, nyembhâ ka Dajjal, bânnè nyembhâ Pangèran. Nèka ghu'-agghu' bilâ dâteng Dajjal panèka lastarèna Imam Mahdi. Kapèng tello', tandhâ arè kiamat panèka dâtengnga toronna Nabi Isa alaihissalam. Dhâddhi Nabi Isa panèka ghi' odi' sampè' mangkèn, kèng ghi' èpakaattas bân Ghustè Allah, èsabâ' è attas langngè'. Karna ghu'-agghu' Dajjal panèka ampon la marosak. È alam dhunnya panèka èparosak kabbhi, sè ta' noro' Dajjal èpatè'è bân Dajjal. Akhèrra Imam Mahdi ta' bângal, ta' bângal alabân Dajjal, bi' Ghustè Allah èpatoron Nabi Isa. Nèka èpatoron tojjhuna untuk matè'è Dajjal nèka. Dhâddhi sè bisa matè'è Dajjal coma Nabi Isa. Nah, nèka sadhâjâ aurut nèka. Dhâggi' marè Nabi Isa dâteng, nèka buru dhâggi' è jhâman, bâdâ dukhon. Dukhon panèka kabut. Kabut sè mamatè orèng Islam. Dhâddhi orèng Islam sè andi' iman, tekka sabighi èngan bighi, èngan bighina jeruk, anèka bhâkal matè kènèng dukhon panèka. Dhâddhi intina panèka sadhâjâ panèka bâdâ 10. Sè ta' bisa sebbhuttaghi sadhâjâ salanjhângnga ghulâ. Sè jelas mangkèn panèka Imam Mahdin saos ghi' ta' dâteng. Dhâddhi ta' rabu. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', "Oh, kiamat nèka para'," ghâdhâ, para' dâ' remma jhâ' Imam Mahdi ghi' ta' dâteng. Ta' ghi' tadâ' Mahdi ta' dâteng, Dajjal ghi' ta' dâteng, Nabi Isa ghi' ta' èpatoron, ghi' tangè. Kiamat panèka ghi' tangè. Bahkan èdhâbuwâghi dalam sèttong hadis, "La taqumus sa'ah illa idza kan ma fil ardi man yaqul Allah, Allah." Al-hadits, au kama qal. Arè kiamat panèka bhâkal dâteng bilâ ampon è dhunnya tadâ' sè onèng lafat Allah. Adâ' è dhunnya panèka lafat Allah ta' kennal. Kakè tao Allah? Ta' tao. Ta' toman ngèdhing lafat Allah. La bilâ ta' toman ngèdhing lafat Allah, buru ancor dhunnya ka'dinto. Tapè mon ghi' bâdâ adzan, ghi' bâdâ pangajiyân, ya, panèka abit nèka tè. Ghi' abit, secara akal ghi' abit. Karena tandhâ-tandhâna ghi' bânnya' untuk tandhâ sè 10 ghi' ta' dâteng. Ya, coma tandhâ sè sakonè' mangkèn bâdâ. Karena mangkèn orèng kadhâng Èkoca' èngan bâri', mon ta' kalèro, Pasa'an 2 taon sè èadâ'. Kiamat bhâkal dâtengnga Pasa'an. Tangghâl saponapa dhâ' nèko tangghâl ngaèngan nèka? Tangghâl berapa? 15 yâ, pon. Karena teppa' arè Jum'at. Nèka tè-ngatè bhâkal kiamat. Oh, kiamat dâremma jhâ' rèng ghi' tandhâ sè 10 tadâ'. Imam Mahdi ghi' tadâ'. Nabi Isa ghi' ta' èpatoron. Dhâddhi, intin sadhâjâ nèka kodhu nunggu nèka tandhâ-tandhâ sè 10 panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer tello', apakah jail itu najis? Jail. Santrè biyasana. Jail ca'na Madhurâna. Onèng jail. Biyasana rèng tèdung panèka kalowar aèng dâri bibir. Panèka napa hokomma jail nèka, soccè napa najis ra-kèra? Mon najis berarti mon èkennèng kalambhi wajib ghântè kalambhina otabâ wajib èassèn. Dhâbuna ulama, bhârâng sè kalowar è bâkto tèdung panèka bâdâ duwâ' macemma. Bâdâ jail panèka kalowar dâri lèsan, dâri lèsan panèka dâri bibir, dâri colo'. Maka mon kalowar dâri colo', hokomma aèng panèka sè kalowar ta' najis. Kèng mon aèng sè kalowar panèka dâri lambung, dâri tabu', pas kalowar dâri è bâkto tèdung, pas kalowar aèng dâri napa? Tabu'. Cairan sè kalowar dâri tabu' panèka hokomma najis. Dâremma carana abhidhâ'aghi kalowar dâri colo' napa kalowar dâri tabu'? Carana abhidhâ'aghi, biyasana mon orèng tèdung èngan biyasa ka'dissa', tèdung aghentang èngan biyasa, ka'dissa' bânnè dâri tabu', kèyasan kalowar dâri colo'. Maka sè kalowar jail ka'dissa' hokomma najis, hokomma soccè, karena kalowar dâri colo'. Mon kalowar dâri tabu', nèka malarat. Kecuali tèdungnga sampèyan cèthak è sabâ' bâbâ, soko sabâ' è attas. Èghentong ca' Madhurâna. Pas tèdung sampèyan. Ah, nèka biyasana kalowar nèka. Kalowar cairan dâri tabu'. Kèng mon sampèyan tèdung èngan biyasa, aghentang èngan biyasa ka'issa', pas temmo kalowar, ah, nèka bânnè dâri tabu'. Karena malarat sè kalowar dâri tabu'. Alias, kesimpulanna, orèng tèdung biyasana sè kalowar mon tèdung biyasa ka'dissa', sè kalowar ka'issa', jail ka'dissa', bhunten ta' èhokomè najis, alias soccè. Kèng coma, Bu, bâdâ comana nèka. Jhâ' tèdung è masjid mon ajailan. Arapa? Bhender ta' najis, kèng bâuna ta' patè saè, tè. Jhing la jail èghâghâghâr ka karpet panèka, pas èsojudin bân orèng, ollè barokana sampèyan panèka. Ah, nèka sè bahaya nèka. Makè ta' najis mon ollè bâu panèka, insyaallah. Ah, nèka ta' patè saè. Dhâddhi, è ka'dinto na'-kana' sè tèdung masjid panèka, hokomma ngotorè masjid, padâ dhusa kèya. Dhâddhi, jhâ' mon sè kèra ajailan, jhâ' tèdung è karpetta masjid, sopajâ ta' kalowar bâu panèka, aèng sè bâu, sehingga bisa majhubâ' ka masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, hokomma jail panèka ta' najis, kèng coma mabâu ka karpet. Dhâddhi, mon sè biyasa ajailan, jhâ' tèdung è karpetta masjid, tèdung è lowar. Sopajâ ta' marosak ka masjid. Sè terakhir, pertanyaan sè terakhir nèka, bagaimana hukumnya orang melihat aurat terbuka tanpa disengaja? Bâdâ orèng binè' ta' akodhungan. Nè aurat, Bu. Orèng binè' atahajjud, apojhung sunnat, otabâ ka masjid malolo, tapè è lowar ta' akodhungan, angowan ta' ka masjidda, akodhungan bhâi sampèyan. Angowan ta' tahajjudda daripada sampèyan è lowar mokka' aurat. Ghânjhârânna rajâ'ân orèng atahajjud, Bu, kèng è lowar ta' akodhungan. Tahajjud panèka akodhungan wajib. Sampèyan alako sunnat tahajjud, kèng è lowar ta' akodhungan. Rajâ'ân ghânjhârânna kodhungan daripada sampèyan atahajjud. Paham èngghi, Bu? Dhâddhi, mon è lowar akodhungan. Makana nèka wajib hokomma. Mon èjhelling bân orèng, sampèyan dhusa. Sè ajhelling mon langsung amalèngos, nèka ta' dhusa. Pertama kali ajhelling misalkan, langsung malèngos, nèka bhunten ta' dhusa. Kan mon èolèngè polè, pabâli polè, ajhelling polè, nèka sè dhusa. Ya, nèka kedua kali nèka sè mon èolèngè polè. Paham kita, ghi? Dhâddhi rèng binè' mangkèn nèka bânnya' na'-kana' binè' panèka è lowar, masyaallah. Wala mon soro ka masjid cakang, kèng ta' kodhungan kalowar. Ta' kodhungan. Nèka sè dhusa, emman dhusa, embu'en dhusa. Bapa' embu'en noro' dhusa kabbhi. Ma' bisa, karna ta' èdidik bân bapa' embu'en. Orèng mon andi' keluarga, khusussa rèng towa lakè', anèka tanggung jawab binè, tanggung jawab lakè'. Ana' bân binè tanggung jawab lakè'. Maka mon binè ta' ghenna, binè ta' kodhungan, ana' ta' kodhungan, tanggung jawab sè lakè' ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Makè sè lakè' ahli ibadah, èpangghâng noro' maso' ka naraka. Ahli ibadah ka masjid palolo sè lakè', kèng sè binè' ta' kodhungan. Ana'na toro' ta' kodhungan, sampèyan maso' naraka, noro' sè binè', noro' sè ana'na ghellâ'. Makana Allah adhâbu, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sènga' jâgâ kakè bân kalowarghâna kakè. Dhâddhi mon sè andi' kalowarga, tè-ngatè, tè. Mon ta' mampu adidik ana', sabâ' ka dhuk-pondhuk pesantren. Mon sampèyan ta' mampu. Mon mampu, didik, tè. Jhâ' sampè' karna nèka sadhâjâ èpènta pertanggungan jawab bân Ghustè Allah. Malar moghâ sadhâjâna èlindhungè bân Ghustè Allah. Malar moghâ sadhâjâna èparèng kowat untuk adidik na' poto-na' poto sadhâjâna. Malar moghâ, ya Allah, sadhâjâna na' poto-na' poto dân kaulâ sadhâjâ, barokah pangajiân, barokah masjid, sadhâjâna èparèng tabukka' atèna, èparèng dhâddhi na'-kana' sè soleh solehah, sè takwa ka ajunan, ya Allah, dhâddhi na'-kana' sè mabhunga è dhunnya sampè' è alam akhèrat, dhâddhi na'-kana' sè ollè èlmo manfaat barokah, ollè barokah ghuru, ollè barokah pondhuk, ollè barokah kèyaè, ollè barokah kètèbhâ. Malar moghâ ghu'-lagghu' bilâ ampon maso' è alam kobhur dân kaulâ sadhâjâ, ana' dân kaulâ sadhâjâ bisa ngèrèm Fatihah, bisa adu'aaghi dâ' ka ma' embu' sè bâdâ è alam kobhur. Amin ya rabbal. Bisirri min asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li wa lil mu'minin. Amin. Kèrana nèka saos bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.